Abangke kachingki kachethan ke pini kejutlo pu hala kalilang. Te angkangpi akesung alam ke chingkipet pelang. Lapen laso kachesong ke lake PGR lapen VGR data kachesong kali, longle phelang la trading license aron re pen department telen kedo lahai kadokave aputhak si jasemet ke kachesong abang pedobomlo abang angkangpi rat chinilo lapen rat akemang mata PGR VGR along eviction chot nai kali, VGR along eviction klem nai pu lahai kadokave akemang so halaso ateng pen pini son pho throk akemang abang pini kecheng pen kachesong kar-ipon lapen kemang pon atengsi. Kechengsi abangke council atum abang pulo labang sub judice pulo. PGR abang, VGR abang kali. PGR abang sub judice pulo apotsi PGR abang tongsokot pen non dak keklem un abangke ladak ko-an ma beha bebar klem trading license ke non immediate cancel po. Lapen haladak aron re pen ladak la biri kangkai nai pu labangso fencing pu longle kejoi an dak nok katiki sok kati lahai kadokave do-an along alongle abang athe longle kejoi an abangke non amat fencing kaipo. La fencing kangkai along abangke non amatsi thengpi arong ke-e abang ta chingpon phitpo. Lason la within 15 days. Lapen det pen isi kiri ponthu alamthe abangke VGR along abang haladak abangke non amat eviction keklem aphan hadak abang notice piponpo. Lapen adunthu abangke department telen mukha non Bisarlam, Volongkom Aji, Borlangpher, Phelangpi along sericulture, soil conservation, lapen Borlangpher along ta soil conservation, lapen irrigation along lapen Kheroni Girls School along le lahai kadokave abang non immediate amatsi dak abang ta within 7 days kali 15 days amo dak abang ta eviction klem pondetpo, hala abang ta kachesong akemang ateng pensi, laso abang ta dengponlo, chekroi ponlo. Lapen adunthu abangke apran kedamdet abangphu aphan, hala aphan abangke ahem asor atum aphan dak state government abang langponpo lapen adak la family aphan abang voreng varsai sakuri isi abang ladak abang piponpo, langponpo. Lapen anka lapen anpar abangke la Karbi Anglong along non kaprek prek kesung do-an alang abang hala abangke kachingki kachethan abang hala abangke pedonpo. Te non tongsokot abangke kecheng pen kemang ateng council atum jongsi non eviction keklem abang jongsi sub judice pu jongsi dokoklang pore council pen kopima klem ni klem lapen adunthu PGR lapen VGR along abang haladak non Bisarlam police station do, bank do, irrigation office do, lapen APDCL do, lapen haladak la kaprek prek kopi office an abangke do, lahai office amukha an abangke post office do, lahai kadokave an abangke la abangke dak PGR pen katerek asai abang nonsi chengpon phitpo, hala abang lo. Lasi jasemet abang kecheng pen kopima kachesong ateng akemang atengsi plengponlo, pusonsi netum abangke mathaponlo ta pleng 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 pusi kachingki kachethan angdeng ke lalo tame laso pen rat abang chekroi ma chekroikre ma, aning sama ingsamse ma, laso pen nelitum ke ha kecheng pen kachesong ta lahai si angdeng abang langponlo, lasi laso abang chok ma chokche abangke puthot rat ahongjai alongsi kachingki kachethan rat amei piphapo, rat ahongjai alongsi paklangpo. Sorkar atum ke lasi nangchechaklo. Trading license abang latum non amatsi trading license abang cancel po. Lapen dak departmental office mukha pipima do labang dak pen non pen terekpo. Lapen haladak fencing kangkai pen la fencing kangkai arlo amatsi dak amatsi thengpi arong ke-e abang ta non amat chengpon phitpo. Lasi lahai do-an labangso nang keklem pon-i pu non amat pini penap ke la minute skangpo lapen order tame klangpon phitpo. Laso order keklang pen lahai alam nang lamrai nangkepi mate nang keklem kedam pon-i pu kachingvai kachethan ponlong. Rat atum aning sama ingsamse te kecheng mar pulo nelitum ke rat aling. Rat jongsi chekroilo te chekroilo, rat jongsi chekroikre chekroikre. Jongsi rat atum jongsi aning samselang, kali chesong nanglang, klem nanglang, dam nanglang pule kachesong chengthu phit nang. Lasi pini kopima kachesong keklem kedam alam an abangke lake rat ahongjai alongsi rat amei pi thepo phapo, hadak rat ahongjai alongsi lake party song alam avelo, hadaksi cheparve jongsi rat jongsi choklo ma, choklo pulote kachesong kangton ponlo, jongsi chokchelang pulote halaso arni pensi rat pensi kachesong chengpon phitpo. Labangso amei komantu lo kepapok ke? Laso amei abang non tongsokot pen non Karbi Anglong along asapso la soluk sodak tomon abang dokok ta non tongsokot laso angbongsi itum abang rat amei pi abang kephai aphan laso abang chesikpo. Lasi laso pen abangke jasemet ako state government pen kachingki abang jojelang. State government pen abangke ladak ke 1950 aphi ba 1951 aphi ladak abangke keteng kelang. Jasemet abang monit kimi ke abang lapuson dopik. Lasi lahai monit kimi ke abang ko-an ma kedo abangke laso abang jasemet pet abangke poho, kosonsi ketengji ma, labangso influx akimi monit ke abang boiti labang kosonsi ketengji ma, Karbi Anglong along komat atumsi kedo loi ma, komatsi ke abang laso hai kadokave aron aputhak, lapen longle aron aputhak, laso aphan det abang puthot thu nikep 15 aphi abang ako puthot dak state atum abang nangchingki nangchethan abang latum ako nangphathu phitpo lapen council pen abangke ajak lason non jasemet pet dak ke council sang chingvai nangkok aphan lam chot jame jasemet pet abang laso kachingvai nai ke ahokpet dak ke state me, council matter apotsi council atum ahin pen ta non 20 nini aphi 29 arni amatsi council pen abang ta alanglitum ahin pen jasemet pet notice, ilitum kachingki kachethan kachingvai aphan abangke nanghang phitpo rat dong athe laso kachingki kachethan abangke havar 26 havar asong jasi kachingrum halaso aphansi jasemet jutang asong kachesong dolo, lammet amei dolo, lapen havar tin pen ladak abangphu bangphi dak do-etlo. Lasi laso kachingki kachethan abangke nini aphi lo pune council pen puthot along kachingki dothukokpo lapen isi abangke PGR VGR along abangta haladak abangke jasemetpet abangke non kopima keklem un kecheng man lasi pulo council pen kopima keklem un ason keklem noi pusi pu halaso aning si klem pon thipo pusi non amat ke alangtum abangke order abang ta paklangpo lasi halaso along abangke la punoi punoi do-an alam tame rat ahongjai alongsi paklangpo. Rat jongsi pini kachingvai nanglitum ning ingsamlo ma, pini kachingvai? Nelitum abangke kaning kangsam pulote ahokpet ke kelongne ason dopiklang. Ning kachingvai nangteng pulote lasi kachingvai ta jujelang. Kachingki nai keklem nai pune ason dopiklang. Longle apatta ta angton ingthan klung nai pu alam ta jasemet la Land Act amukha lapen ajahak a-bill ladak nangle do. Electoral roll punoi, separate electoral roll punoi, longle phelang labangso land alienation labangso a-bill punoi, lahai kadokave a-bill ladak nangle dopiklang. Lasi lahai aputhak abangta ahokpet abangke kachingki kachethan ma pini abangke ason ke-ong thu-ong mat pajut pon un-edetlo ilitum ahin pen. Amat lasi January 17 abangsi puthot kachingki kachethan abang state government atum abang nanghang pon thulo, lasi halaso arni abangsi do-an aron ta hadaksi itum abang cheparai pon thu. Te trading license abang ningkan ko-an trading license kabonai si kangthanji pu amo. Non ateng dak kacheparai ateng 1951 aphi kevang atum aphan abangke trading license kadokave aphan ingthan klungji lapen dak review klempo abangsi alanglitum dak pen abangke pangdak ponlo lasi punon punon jat angdeng le deng ponnoi, review le klemnoi, longle patta le klemnoi, fencing kangkai tangho, thengpi arong ke-e tangho, departmental office ma ke-shift ji mate ka-relocate ji tangho, lahai kadokave do-an alam tame kachingki kachethan rat ahongjai pen chekroi kritik abang netum ta ning samlo pu lake netum ta pupelo. Rat along lo, rat alongsi do-etpo. Eson abang lapelo jasemet la High Court a-case alam abang, PGR a-case alam abang. Ningkan hini lo Autonomous Council atum pen thang counter affidavit apipe. Laso alam nelitum purplut le pini. Council atum ta dolo, hala council advocate ta dolo, High Power Committee atum ta ajahak member atum dolo. Lasi dak pini cheparai ke lahenlo, je non pu ilitum kachesong arat atum ahin pen ta inut advocate abang nelitum chiripo lapen ke counter halaso case nelitum chejokdunpo. Counter affidavit nelitum si pipo, lapen ladak ke PGR pu ke-proof a-document ke nelitum ta che-ot tanlo lahenlo. Lahenlo lasi non tarik 5, January tarik 5 arnisi High Court along ke laso counter affidavit abang nelitum pipo. Ante council pen affidavit mentu lo nangpi. Council arni aphan laso arnisi papitoilo, January tarik 5 arnisi nangtum pinoi pu Chief Minister masi pini pul ke. Acha. Choilo la ningkan arjir pading bara nangtum. Chiklo jon meki chun dane kam pu alam le. Lasi non pini chingvailo choklo, lasi January tarik 5 ke legal process along nelitum.